Selamat hari Minggu, sibenaken kerna kebaktinta. Kata penaruh. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Simpar tuhu pemere Dibata man banta, geluhta, pendahinta ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si dahiken kita seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada si nasa lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta si mereken kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdalanken si e, patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktinta enda sipehaga Tuhan si endesken dirinta jadi persembahan si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta, sipersembahken me ulih peraninta si mehuli selaku kita bagin kula ni Kristus, kerina enda silakoken guna ngkuhi ras mpegegehi dahin pelayanan GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21, "I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu ras ngikutken pedah enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading, gelah kesangapen jadi sikerajangenndu." Mari dage sipuji Tuhan Dibatanta alu Kitab Ende-enden nomor 306, ayat 1 ras 2, ipandu song leader ras organis. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia, penampat man banta reh i bas Dibata si erkuasa mereken ulih pendahinta. I bas Yesus Kristus si pengasup kita mpersembahken kegeluhenta, ras Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen rikutken aturen agama. Kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Kejadin 8 ayat 2. Erpalasken Kata Dibata, sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 282 ayat 1 ras 3. persembahen kerja rani. Beligai 7 minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai, dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken. Bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan, tep-tep keluarga harus maba dua kibul roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep kibul roti tepungna 2 kilo, tama ragina, jenari tasakken, janah persembahken man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta harus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing, janah kerina si enda la banci lit sitik pe man pandangen. Janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen, rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e, ipersembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu harus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading. Mari dage sipuji Dibata alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 305 ayat 1 ras peduaken. Pengakun kerna la ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina. Erdandanken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas ndalanken pedah Dibata. Paksa teneng benaken. Siakuken kelepakenta alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 211 ayat 1 ras peduaken. Ergegeh guna ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, nina, "Perban si e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si perlukenndu i bas geluhndu ntah kerna uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Sikataken bujur man Dibata alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 307 ayat 1 ras peduaken. Gundari seh kita i bas ngoge Kata Dibata bagen si pemena, ibuat i bas Roma 12 ayat 1 seh peduaken. Mari sipepayo pustakata, Roma 12 ayat 1 seh 2. Nina bagenda, lagu langkah kalak Kristen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu iperbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Ciberem Kata Dibata. Ketuahen kalak si mindo Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata, ertoto kita. Terpuji termulia gelarNdu, Tuhan, Bapa kami si dem alu keleng ate. Igejapken kami tetap pengarak-ngarak ras pemelihara Tuhan kerna kegeluhen kami. Seh maka i bas wariNdu si badia enda pe, banci denga kami muji dingen mpermuliaken gelarNdu i bas kebaktin minggu kami. Amin gia la radu ras kami jumpa radu ras perpulungen Tuhan, tapi tek kami maka pusuh ras ukur kami ipersadaken Tuhan. guna kami ndengkehken kataNdu si badia. Bapa, pakeken kemahenNdu alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah kemahen Tuhan ngasup nehken kataNdu i bas wari enda, sentudu ras peraten Tuhan. Jenari perpulungenNdu pe ngasup guna ngaloken dingen ngelakoken kataNdu si badia e. Kata Tuhan e nggeluh dingen erkuasa i bas pusuh ras ukur perpulungenNdu pribadi lepas pribadi. Ngerana Kam Bapa, sebab kami anak-anakNdu sikap ndengkehken kataNdu. I bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda, Kitab Padan si Ndekah Bilangen, pintu 15 ayat 17 seh ayat 21. Mari ras-ras siperdeteken Pustaka Si Badianta, nina Kata Dibata bagenda. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la isyaratken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemenana harus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierih jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Terjeng jenda Kata Dibata. Mejuah-juah kekelengen Tuhan, salam sehat, salam tedeh ate man banta. Tetap sikataken man bujur man Tuhan, erkiteken tetap sigejapken keleng atena si nemani kita seh i bas paksa enda. I bas wari enda kita bengket ku bas minggu i tengah-tengah gerejanta, e me Minggu Kerja Rani, janah si jadi tema man banta persembahen khusus man Tuhan. Kekelengen Tuhan, lit telu tradisi wari raya si mbelin i tengah-tengah bangsa Israel, bagi sieteh si tetap ilakoken i bas generasi ku generasi seterusna. Si pemena e me wari raya Paskah, e me wari raya bebasna ntah pe lepasna bangsa Israel i bas taneh perbudaken i Mesir nari. Si peduaken e me wari raya Pentakosta. Ibeligai 7 minggu kenca wari raya Paskah, e maka i bas wari pe-50-ken ilakoken wari raya Pentakosta, janah enda pe sekaligus radu ras perayan wari kerja rani. I bas ngataken bujur nehken persembahen man Tuhan, i bas erbage-bage pemere si enggo ialoken bangsa Tuhan. E maka si peteluken wari raya sapo-sapo, enda peringeten 40 tahun dekahna perdalanen bangsa Israel i bas taneh perbudaken nari seh ku bas taneh perpadanen. Jadi nginget kerna uga proses perdalanen bangsa enda si ndube ngadi i bas perdalanen selama perdalanen enda i bas sapo-sapo, e maka ilakoken me wari raya sapo-sapo. Janah sada peraturen si la banci lang si harus ilakoken bangsa enda, e me kap setiap perayaan wari raya enda harus ilakoken nehken persembahen man Tuhan sebagai tanda peringet-ingeten pehaga Tuhan i bas kerina pemere, pemeliharan, perbahanen ras keleng ate Tuhan si mbelin si ialoken bangsa enda i tengah-tengah kegeluhenna. Kekelengen Tuhan tentu merespon i bas erbage-bage pemere, pemeliharan ras keleng ate Tuhan. E me jadi tanggung jawab si harus ilakoken kalak si erkiniteken. Termasuk pe Nuh bagi sieteh maka meriah kal ukurna i bas padan si ibereken Tuhan man Nuh. I bas invokasionta ndai ituriken uga Nuh merespon padan Dibata ndai, sebab i bas Kejadin 8 ayat 21 bage pe 22 ikataken Tuhan, Inigan pe lanai kusumpahi doni enda erkiteken perbahanen manusia. E maka ayat 22, kidekah doni enda lit denga lalap lit paksa nuan paksa rangi. Artina, Dibata mereken padan, pengarapen, kenca kelenglengen, ukumen si ibereken Tuhan nandangi doni enda. Tapi keselamaten si enggo ialoken Nuh radu ras keluargana bage pe perpadanen kerna keleng ate Tuhan si mulihi, ipulihken, ipelimbarui Dibata i bas paksa si e erbahanca maka meriah kal ukur Nuh, seh maka keriahen ukurna ndai icidahkenna alu nehken persembahen man Dibata. Ibahan Nuh sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Janah ibuatna sada i bas tep-tep erbage rugia-rugia ras perik-perik si la pantangen rikutken aturen agama jenari itutungna i bas batar-batar e. Kekelengen Tuhan, keriahen ukur Nuh enda tentu erkiteken igejapna, ialamina, isaksikenna uga belinna keleng ate Tuhan nandangi ia ras doni enda. E maka keriahen ndai icidahkenna alu nehken persembahen si khusus nandangi Dibata. Ras enda situhuna jadi tanggung jawab kita selaku kalak Kristen. Adi siperdiateken ndai i bas ogenta sekali enda, ipersingeti Paulus mulihi kerna identitasta, ise kin kita, uga enggo ilakoken Tuhan nandangi kegeluhenta, ras kai ka si harus silakoken i bas ngaloken keleng ate Tuhan e. Kita kalak si enggo iselamatken, kalak si enggo ngaloken perkuah ate Dibata, enggo imateraiken keselamaten e man banta, aku ras kam. I bas kelatunggungenta, tapi ipetunggungken ras iergai Tuhan kal kita. Ngaloken perkuah Dibata si mbelin ndai, tentu tanggung jawabta e me kap, uga kita ngergai ras mpehaga Dibata, janah ikataken Paulus, ndai endesken kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ate Tuhan. Jadi kita enggo jadi manusia si baru. Kita enggo iselamatken. Ndube kita la metunggung, ndube kita anak-anak doni enda, iangkatken Tuhan jadi anak-anak Dibata, keluarga Dibata. E maka kegeluhenta tentu harus berbeda ras dunia. E maka ngendesken kula, engkai maka enda ipersingeti Paulus, sebab lit bas paksa si pengajaren si papak, si ngatakensa maka situhuna kegeluhen manusia enda terdiri i bas kula, tendi ras kesah. Si telu enda labo lit hubungenna sada ras si deban. E maka si lesap e me kap kula, janah si abadi e me kap tendi. Jadi, adi si lesap enda, labo lit hubungenna ras keselamaten si pepagin, e maka banci sipakeken ate-ate saja. Uga meriah, uga sikap. E si terjadi i bas paksa si e. Pengajaren enda tempa-tempa ngatakensa maka kulanta enda la meherga. E maka banci sipakeken rikutken sura-suranta. Nina Paulus, teluna enda saling berkaitan, sada ras si debanna, sebab enda harus sipertanggungjawabken pepagin nandangi Tuhan. Pemere Dibata. E maka endesken kulandu, sebab kai? Kulanta enda, kesahta, pertendinta enda, e me jadi persembahen si nggeluh, si harus sicidahken i bas tengah-tengah doni enda, berbeda ras doni enda. E maka perukuren, pengarapen, perbahanen e harus jadi persembahen nandangi Tuhan. E cidahken perbedanta ras doni enda. Kekelengen Tuhan, ola pelepas dirindu seri ras doni enda, sebab kam enggo ipelimbarui. E maka, si harus silakoken dalam rangka ngendesken kulanta ndai merespon keleng ate Tuhan selaku kalak si pelimbarui ndai, e maka harus nehken sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna. Jadi kekelengen Tuhan, kai pe kepeken si ukurken, si belasken ras si lakoken kita, e dalam rangka ibadah, persembahan man Tuhan. Jadi, kita harus tahu bahwa hidup kita, baik di altar maupun di pasar, semuanya itu dalam rangka persembahan kita man Tuhan. Jadi, kerinana ituntut kepeken subuk i bas kita ibadah secara pribadi, i bas kita ngelakoken pendahinta, i bas kita bermasyarakat, kerina e harus jadi persembahan si nggeluh man Dibata. Si ngena ate Dibata, nehken sura-sura Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, tentu persembahen enda menjadi bau si merim, si ngena ate Tuhan. Adi silakoken rikutken si sentudu ras peratenNa. E maka, bas renungen khotbahta sekali enda ipersingeti Tuhan mulihi bangsa Israel melalui Musa. Peraturen-peraturen persembahen si harus idalanken bangsa enda dalam rangka pehaga ras nginget keleng ate Dibata. Adi pangasi-asi i je, pang la banci serapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Ndube bangsa enda enggo ipelihara Tuhan i bas perdalanenna alu mereken manna. Jadi Dibata langsung mereken pangan jadi kebutuhen bangsa enda. E maka kenca seh i bas taneh perpadanen ibereken Dibata taneh. Janah taneh enda me ingan bangsa enda banci ndahiken pendahinna nuan gandum. Janah i bas sinuan-sinuan si isuan bangsa enda adi rulih, e maka ikelola ka jadi kebutuhen kegeluhenna. E maka adi tasakkenndu gandum jadi roti, la banci lang si pemena itasakkenndu e pe harus iberekenndu persembahen si khusus lebe man Tuhan. Adi enggo kam rani, e maka gandum si mbaru denga iritndu e pe jadiken persembahen si khusus nandangi Tuhan lebe. Jadi Dibata ningetken mulihi bahwa kerina si nasa lit, si enggo idapeti bangsa enda, mulai kin bas perdalanen seh ku bas taneh perpadanen, e kerina pemere Tuhan. Janah i bas kerina pemere Tuhan ndai, si pemena harus inget bangsa enda e mengataken bujur man Tuhan. E maka, kenca seh i bas taneh perpadanen, ialokenna ulih i bas pendahinna. Berarti ipehagana lebe Dibata. Dibata jadi prioritas. Kenca bage maka bangsa enda menikmati kai si enggo ialokenna i bas pendahin ndai. Kekelengen Tuhan tentu mpehaga Dibata jadi keriahen banta. Sebab tek kami masing-masing kita rikutken kengasupen si lit i bas kita si gejap nge, maka labo lit kai pe si tuhuna gegehna adi la lit i bas pasu-pasu Tuhan. Subuk i bas perdalanen kegeluhenta, i bas pendahinta, i bas situasi-situasi si hadapi kita, adi la kin gegeh, kengasupen pemere Tuhan, tentu labo ngasup kita ndalanisa. Kekelengen Tuhan, kita ipersingeti mulihi kerna kerja rani. Bagi sieteh maka persembahen kerja rani, e me persembahen si iendesken man Tuhan, erkiteken pengakun kinitekenta bahwa si lit i bas kita, taneh inganta erdahin enda, e me kap pemere Tuhan. Persembahen kerja rani e me peraturen si rehna i bas Dibata nari si harus ilakoken, la terjeng nandangi bangsa Israel, tapi rikut ras kesusuren seh man banta i bas wari enda. E maka, ngelakoken persembahen kerja rani pe sebagai tanda kinirsadan si arus ilakoken bangsa Israel la terjeng sada keluarga. Adi siperdiateken i bas Kitab Ulangen 16 ayat 11, mari siperdiateken i bas pustakanta. Ulangen 16 ayat 11. Nina kata Dibata, "Ermeriah ukurlah i adep-adepen Tuhan radu ras anak-anakndu, suruh-suruhenndu ras kalak Lewi kalak pertandang, anak-anak melumang ras diberu balu-balu si tading i kutandu, lakoken e i bas ingan ersembah si sada e." Ertina lit i je wari keriahen, wari kinirsadan si harus sigejapken la terjeng kita, tapi rikut ras kalak si deban pe. E maka tradisi enda rusur kita ngelakokenca alu erpesta, erkerja. Sebab i je sinikmati kinirsadanta ras Tuhan, bage pe sinikmati kinirsadanta radu ras perpulungen. Nande bapa turang senina perpulungen si kelengi Tuhan. Tentu mpehaga Dibata, ngataken bujur man Tuhan, nehken persembahen man Tuhan. Enda jadi kemalemen ate man kalak si erkiniteken. Situasinta genduari tentu jadi penungkunen uga nge kita ngelakoken kerja rani. Adi sangana situasi sulit i bas masa pandemi COVID-19 enda. Kekelengen Tuhan, tentu erbage-bage situhuna dalanta guna tetap mpehaga Tuhan. Secara materi memang kita melala mengalami pergumulan. Melala kita goyang secara ekonomi. Tapi sigejaplah maka pemeliharaan Tuhan, gegeh, kesehatan, kengasupen, e tetap sialoken i bas masa-masa enda. Ras e tetap jadi palas guna kita nehken persembahenta man Tuhan. Jadi, rikutken kengasupenta mari tetap sinehken persembahen kerja raninta man Dibata. Sebab melala waktu si ndube ibereken Tuhan sope denga pandemi enda pe. Melala pasu-pasu, hitung berkat yang sudah diberikan oleh Tuhan bagi kita masing-masing. E maka, rikutken aturen gerejanta secara khusus man banta PKS, ya mungkin langa bulan enda silakoken, tapi tek kami maka kerina kita tetap bersikap rikutken rencana si bahan BPMR pepagi. Sikap kita kerina guna nehken persembahen si mehulina man Tuhan. Si peduaken sigejap maka labo terjeng materi, tapi dirinta pe banci tetap sipakeken jadi persembahen man Tuhan. Janah selama masa-masa pandemi enda, enggo muat bagin kita i bas erbage-bage kegiatan di tengah-tengah gerejanta. Kita enggo muat bagin i bas dahin diakonia. Janah uga kita mereken dirinta nampati teman-temanta si kurang kinilitenna, si kurang megegeh. E pe enggo jadi persembahenta man Tuhan. Uga kita ipakeken Tuhan guna muat bagin i bas pelayanan-pelayanan ibadah online-ta. E pe jadi persembahenta nandangi Tuhan. Uga kam kerina perpulungen tetap ersada ukur, ersembah i bas dahi-dahi gerejanta, notoken erbage-bage perpulungenta bas paksa genduari enda. Kam pe enggo jadi persembahen nandangi Tuhan. Jadi, mari lakukan dengan semangat kiniteken. Mari lakukan dengan semangat bahwa segala sesuatu yang kita miliki adalah milik Tuhan. E maka la bangsa surut pusuhta, ukurta guna ersembah nandangi Dibata. Jadi la lit alasen adi masa sulit genduari lanai padah kita kerja rani, lanai padah kita nehken persembahen, la lit alasen. Asa ngasup ras gegeh si bereken Tuhan man banta. Kekelengen Tuhan, lit sada pengalaman si oge kami kerna sekalak si nguda-nguda si tergelar Elena Fritz, umurna 20 tahun, sanga ivonis ia kena penyakit hati. Janah kemungkinan besar adi menurut diagnosa dokter, umurna tading 6 bulan nari. Paksa si ia erdahin i bas sada kota, Santiago i Chili. E maka buatna keputusan, tadingkenna pendahinna ndai, e maka jadi sekalak sukarelawan ia i bas sada perumahan kumuh nandangi kalak si miskin. Tapi justru ketika ia melayani i je, ipersembahkenna dirina guna melayani, menjadi motivator nandangi kalak si miskin. I je ia ipejumpaken ras sekalak dokter bagian dalam si kepeken e dalanna dokter ndai banci mengatasi penakitna, seh maka ia tuhu-tuhu banci madani. Janah keputusen si buatna terakhir kal, dia harus memberikan dirinya, tubuhnya, jiwanya, dan segala sesuatu yang ada dalam dirinya untuk jadi persembahan yang hidup. Alu melayani kalak miskin. Jadi kekelengen Tuhan, kepeken nehken persembahen nandangi Dibata. Mari sinen berkat-berkat Tuhan. Sisehken persembahenta secara kiniliten materi si enggo ibereken Tuhan, ulih latih, ulih pendahinta si pasu-pasu Dibata i bas kerja raninta. Asa ngasup ras gegeh si lit i bas kita. Tapi dirinta pe mari siendesken ka rikutken kitab pengogenta ndai Roma 12. Harus sipakeken ka jadi persembahen si nggeluh nandangi Tuhan. Jadi selamat ngelakoken kerja rani, marilah radu ras sibereken si mehulina alu keriahen ukur, alu si patut, ras si paling penting sipehaga Tuhan i bas persembahen si iendesken kita. Tuhan si masu-masu katana. Amin. Ras kita. Bujur Bapa i bas kataNdu si badia, si enggo idengkehken kami bas paksa enda. Pengasup kami Tuhan, gelah ialoken kami kataNdu dingen ilakoken kami kataNdu si badia enda. Tek kami kuasa KesahNdu si Badia erdahin man kami, guna kami ngasup nehken persembahen si mehulina man Tuhan. I bas persembahen kerja rani, bage pe diri kami pe iendesken kami jadi persembahen si nggeluh nandangi Tuhan, katawari paksa pe. Bujur Bapa, i bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin. Aku tak man Dibata Bapa si ras si kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tak man Yesus Kristus, Anakna si Terah Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, bujur si reh nari, si soh riamen tergelar si Maria, si ngalami kiniseran sanga pemerintah Pontius Pilatus, dipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, rusur ku doni kematen. Metelu wari enggo bengket i bas si mate nari, nangkih ku Surga, erkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si ras si kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Ulangen 16 ayat 16b sampai 17. Tupung siendesken persembahenta, siikuti Tuhan kita Endenta 316 ayat 1 ras 2. kita i bas pertoton syafaatta, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man Tuhan, i bas kerina keleng atendu, si tetap ialoken kami seh i bas paksa enda Bapa, i bas pengarak-ngarak Tuhan kerna kegeluhen kami. Bujur Bapa, iberekenndu denga kesempaten man kami, guna muji dingen mpermuliaken gelar Tuhan i bas kebaktin minggu kami i bas wari enda. Amin gia harus silakoken kami i jabu kami sekalak-sekalak, tapi tek kami semangat kinirsadan, semangat erkiniteken man Tuhan, si tetap jadi kemalemen ate ras keriahen ukur i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa, bujur i bas kesempaten si berekenndu man anak-anakndu, si enggo mereken pusuh ras ukur guna ngelai, guna melayani perpulungen Tuhan i bas kebaktin minggu wari enda. Tek kami maka ipasu-pasu Tuhan setiap pelayanen si ilakoken anak-anak Tuhan enda. Gelah arah pelayanen enda terpuji termulia gelarndu si badia, bage ka pe tetap jadi gegeh kengasupen man kerina perpulungen Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami bas paksa enda, nandangi kerina perpulungenndu i japa pe ringan, secara khusus i tengah-tengah perpulungen Tuhan GBKP Runggun Pamahkola Sememe enda. Tek kami maka Tuhan si tetap erkuasa i bas pusuh ras ukur perpulungenndu, gelah i bas kerina kecibal kegeluhenna pe tetap ia ersembah, tetap ia ngerembakken diri man Tuhan, tetap ngasup ia ngataken bujur man Tuhan, sebab tek ia i bas kerina kecibal kegeluhenna, keleng ate Tuhan labo pernah nadingken ia. E maka Tuhan, subuk i bas keriahen ukur pe tetap kami ngasup ngataken bujur man Tuhan, bage ka pe i bas piga-piga hal si mungkin si la bagi ukur kami pe, enda pe tetap ngasup kami ngataken bujur man Tuhan. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe, ertoto kami secara khusus e me nandangi kekelengen kami, keluarga almarhum Dermawan Ketaren, si enggo leben ngadap man Tuhan i bas piga-piga wari si lewat. Keluarga tentu erceda ate i bas peristiwa enda. Tapi Bapa, i bas kecedan ate keluarga si itadingken, tek kami maka Tuhan si mpegegehi, Tuhan si mereken kesehaten, Tuhan si mereken pengapul si tuhu-tuhu. Gelah alu bage Tuhan, i bas kuasa ras perkuah atendu megegeh kerina keluarga si tadingken kekelengen kami enda, terlebih-lebih sehat ia, ngaloken perkuah ate Tuhan i gejapna, maka i balik kerina kecedan ate si la bagi ukur enda tentu lit rencana Tuhan si terulin isikapkenndu man bana, si mungkin genduari la iangkai kami, tapi kedungenna pagi tangkas man kami, man keluarga enda. E maka iendesken kami kerina kegeluhenna man Tuhan saja. Bage pe Bapa, ertoto kami bas paksa enda. Mungkin lit piga-piga perpulungen Tuhan si sangana kurang sehat, la ibelasken kami pribadi lepas pribadi kerna kegeluhenna. Tapi endesken kami Tuhan perpulungenndu enda, gelah i bas situasi ia kurang sehat pe, tan Tuhan si njamah ia, tan Tuhan si erkuasa guna mereken pemulihen, seh maka banci sehat mulihi kekelengen kami enda. Bage ka pe perpulungen Tuhan si sangana kote erkiteken situasi ekonomi mungkin si cukup sulit i bas masa-masa pandemi enda pe, sampatindu kekelengen kami enda. Tuhan mereken dalan man bana, seh maka lit tetap dalan, lit tetap pendahin si banci lakokenna, gelah arah pendahin e pe ipasu-pasu Tuhan ka, jenari banci ka rulih i bas rejeki si rehna bas Tuhan nari guna ialokenna i tengah-tengah kegeluhenna. Pegegehi kerina perpulungen Tuhan, i bas kekoten, i bas perbeben si sangana genduari ihadapi. Terlebih-lebih Bapa, i bas semangat erkiniteken man Tuhan, tetap persingetindu gelah kerina perpulungen Tuhan tetap ertoto, ersada ukur, muji dingen permuliaken gelar Tuhan, i bas ibadah minggu kami, i bas kebaktin perpulungen jabu-jabu, i bas PA-PA, bage pe ibadah-ibadah keluarga, tetap semangat kami ngelakokenca i bas jabu kami masing-masing. Tetap pe itotoken kami, Bapa, nandangi kerina para medis kami si erdahin guna ndahiken tanggung jawabna i bas merawat kerina. kerina kekelengen kami si genduari lit i bas penakit COVID-19 enda. Tetap iendesken kami para medis kami, gelah ia pe tetap sehat, megegeh, pentar, ngasup ia ndahiken kerina pendahinna alu mehuli. Bage pe kekelengen kami si sangana koter erkiteken penakit enda pe, sampatindu, berekenndu kengasupen. Pasu-pasundu kerina proses perawaten si ialokenna, gelah alu bage makana banci tuhu-tuhu kuasa Tuhan erdahin guna pemulihen kesehatenna. Mungkin lit piga-piga kekelengen kami si sangana berduka erkiteken kehilangan keluarga pe, iendesken kami kegeluhenna man Tuhan, gelah keluarga pe banci pedas terapul erkiteken peristiwa enda. Bapa kami si ni Surga, iendesken kami pe kerna persembahen si enggo ipepulung kami, enda pe Tuhan masu-masu, gelah arah persembahen enda pe Bapa terpuji, termulia gelarNdu si badia. Endesken kami kerina geluh kami wari enda pe, Tuhan tetap negu-negu kami, gelah kerina si lakoken kami tetap jadi pujin man gelarNdu, sehat dingen mejuah-juah kerina kegeluhen kami. Enda me pertoton kami, Bapa, iendesken kami bas gelar Tuhan Yesus Penebus kami. Amin. Seh kita i bas perpadanen man Dibata. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta, kai nge si jadi tekadta? Erpadan aku, Tuhan, ngikutken pedangNdu alu ngendesken diringku ras mpersembahken ulih peraninku si mehulina man baNdu. Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi," kai nge si jadi tekadta? Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam nge si njamin geluhku ras isi jabungku. Bagi Dibata pekena-kena bangsaNa, kai nge ndia tanggung jabapta nandangi sesamanta? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemereNdu jadi pasu-pasu man gereja ras teman manusia. Sipegegehi perpadanenta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-endenta 368 ayat 1 ras si peduaken. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus man banta i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Persembahkenlah geluhndu, pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam, jadi pasu-pasu man gereja ras temanndu manusia, janah si jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberekenna kam ringan i sekelewet delengna si badia. I je ipasu-pasuna kam alu udan, katawari kam perlu, batang kayu si erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin.